Ya Kongo. Ya Kongo. Ya Kongo. Ya Kongo. Kanga photo. Tu appuies sur l'écran, sur le photo. Fini. Tac. Oui. Hop. Tac. Tac, tac, tac. Aya. T'as vu ton papa? Dia Kongo. Hein? Moi, Tati. Tati Florence. Tati Nsidi. Mamie, mamie. Mamie, wene. T'as vu mamie? T'as vu mamie? C'est lui, elle qui va t'accueillir là-bas en Occident. Ben oui, hein. Il vient de casser les assiettes et les verres, c'est ça, hein? Hein? Lui, il est concentré là, il prend sa doigt. T'inquiète, hein. Oui, kuna yoyo. Ya bengi résultante. Ah ben oui, ah ben oui. C'est qui? C'est qui ça? Les gars, qui est là? Qui est là? Elle était là tout à l'heure. Elle m'appelle là, c'est ma frère. Elle est allée chercher ses petits frères. Ah, donc elle est allée pour rien alors. Faut l'appeler. Regarde, yaka, yaka. Ake luka bino. Yaka. Ah, bino toya awa. Balubenge. kena mu kwenda longi bana ba fioti Mandombe. Muna bidessin muna, au fur et à mesure, bu bata kubasa expliquer, bata mona bidessin kansi masono ma. Donc, bonso usidi yani nsiku, zizi zawonso mvwala kwandi ka zena. Donc, mvwala zizi za premier temps, deuxième, troisième, yandi mu longa kena bu tsidi. Aha. Ye mvwala andi. Kasimbidi bonso ka bweyi. Mais utidi nkawa bu tsidi, mu songela kimbuta bwabu, kena mbuta ta longa la jeunesse bwabu. Donc, nsiku, après, tusonekene. Nki bina basonekene? Vraiment. Ku Kalandi, donc, yi bu tsidi nsiku. Ku Kalandi. Ku Kalandi, ye Nzambi, donc, bonso Nzambi ya nkaka ko, mayina. Donc, ndina sama monso. Nzambi ya nkaka ko bonso we. Voilà. Très bien. Wow. Monso, non? Kisalu kia kingi kansi vraiment ka kena ye ntangu. Wa, bu tsidi, bankwa ndwenga, donc, bankwa mazayi. Ntangu ifweni, twatelama, twasa diambu dina mu ntima. Donc, diakala kibeni mu ntima, ka sa kuvwala légère, mais diakala mu kati ya ntima. Ngunga ibudidi, twatelama, mpasi vo twalonga, twasasila nkanani, twamwangasa nsangu za Mpaku Ndungu Pelekete. Kadi i deuxième évangélisation ya Papa Simon Kimbangu. Ingeta. Et scientifique. Voilà. Muna zaidi ya wonso. Donc, maintenant, voilà, 5 litres. Bonso bu kena, bu kata yalumuka, i buna bu kata kutama. I superposition, trois figures superposées. Aha. Trois figures superposées, twena ye ya ntete, ya nzole, ya ntatu. Donc, twena ye ombre, lumière, ye transparent. Nduna uta lwata baba wonso à la fois. C'est ça. Allez, bu tsidi. Schéma ya bundama. Schéma ya bundama, ya yalumuka. Ya yalumuka. Bon. Maintenant, au fur et à mesure. Voilà. Dessin kiki. Yandi uta sa, bu yasala nani bibi, alingizi baka lettre K na M. Aha. Donc, à partir ya Kimbangudi. Donc, secret ya Kimbangudi yena kaka, rabattement kwandi kaka ya 5 na 2. Aha. Buna papa Mfumu a Longo kakala kututelanga vo, lumbu kina kiluzaya date ya mbutuka ya papa Mfumu a Mbanza, Mfumu Yesu. Ingeta. Koko, koko. Yakala ntete caché. Yandi vo lumbu kina. Wakutuhana promesse. Wakutuhana promesse vo lumbu kina si lwazaya mbutuka ya Mfumu Yesu. Donc, date yina ya le 25 mai yakala ya swama, bu tusidi. Imonekene yakala ya swama mu bisono bia Mandombe. Donc, masono Mandombe. 5 na 2. Muna rabattement yina ya 5 na 2, yina ikutuveni le 25 mai, date yina yakala ya swama. Imonekene mu bisono bia Bandombe. Donc, Mandombe. Dina, mu kati dia Mandombe. Donc, bu tubakidi ndambu yina ntatu ya Kimbangudi. Ngina mona mama Kinzembo, mama Mwilu, bonso boyi boyi. Donc, à partir ya figure yina ikutusongele vo baba wonso do basantu, donc, banlongo ba mvimba mu kati dia Papa Simon Kimbangu bena. Baba tanu. Aha. Babutukidi bu tidi, à partir ya lettre K na M. Donc, yina ita kutuhana nkumbu zina zawonso. Bawonso mu kati kwani? Kiawanga, Kisolokele. Twena ye Kisolokele, Kimbangu, twena ye Kimpa Mvita, twena ye Kinzembo, twena ye Kiawanga, twena ye Kiangani. Aha. Donc, mamonso ni mana liste ya nkumbu zawonsono, zawonsono ye Marie Mwilu, donc, lettre K ye M. Aha. Donc, yena figure mosi ye yalumukanga, ye bundamanga. Donc, mama monso ni mama, buna bu tukala ye ntangu, si twayambilila. Ka diambu ko mfumu mani. Shokiti. Ngeye bu siko ivwananga ngeye koko. Mono ku weno ikalanga, isalanga ku chambre froide, bonso volontaire. Ah, tushokiti. Ingeta. Bon courage, tumona. Merci. Ok. Mama journaliste wizidi wowe. Okota Mandombe ngeye? Mono kia kotele ti ko kansi, vingila, ngeta vingila kutulonga Mandombe. Diambu ko, allez. Bon, pour Martin. Merci.